30 rezon pou liber zot depi mas de lignorans. Mesaz adrese a bann minis, bann depite, bann ziz, bann mazistra, bann avoka, lapolis, bann dokter, bann politisien e bann klerik. Enn mesaz inportan, sirtou adrese a larezistans imenn. An bref, enn mesaz pou tou et imin, pou tou dimoun, ki li swa Moris e lor sirfas later. Nou pe vinn pou liber zot depi mas de lignorans. Vwasi enn lalis de 30 rezon ki fer zot bizin liber zotmem depi mas de lignorans. Nimero 1, Die le Très-Haut ti kre nou, ti kre zot san mask, e ti kre nou dan enn fason pou nou viv san mask, mas de lignorans. Nimero 2, dan okenn lekritir, dan okenn lekritir, pena okenn plas ki finn demontre nou ki laras imenn finn tom dan osi ba nivo de lignorans pou met enn mask kontinielman pandan de zer e de mwa, par lignorans, pou lignorans. Nimero 3, dan nou bann drwa imin e konstitisionel, pena okenn plas ki inpoz lor nou pou met enn mask de lignorans pou enn osi long dire. Nimero 4, pena okenn letid siantifik ki prouve ki li safe pou nou lasante a mwayin term ou a long term pou servi enn mask dan sa fason la. Nimero 5, nou ena enn video lor bitchute.com kot enn ponpie profesionel finn prouve par enn experiment tre kler avek enn lekipman sofistike ki bann ponpie avanse servi pou detekte konbien loksizenn ena dan enn lie. Li finn fer experyans avek tou mask e li finn prouve ki mask diminie nou intake, nou respirasion loksizenn par minimum 20%. Nou ena video la, nou kapav donn zot. Nimero 6, loksizenn se lavi. 20% rediksion de loksizenn a long term, plis ogmantasion respirasion CO2 par 20% a long term, nou pou kapav dedir fasilman, se enn rediksion nou lavi par minimum 20%. Nimero 7, mask an limem, prev la tro kler devan zot lizie. Ni li anpes gagn COVID-19, ni li fer gagn COVID-19. Prev la li tro kler, aparan pou tou dimoun. Nimero 8, pena okenn etid siantifik etabli, apar bann cartoon CGI ki demontre ki mask protez kont COVID-19. Nimero 9, mask pe e pou ogmant violans kriminel. Kan dimoun kouver zot figir, ogmant violans kriminel dan lasosiete e zot kapav al konfirm sa avek lapolis. Nimero 10, mask pe fer dimoun, pe fer zot respir zot prop bakteri, mikrob ki zot expire. Enn mask pe fer zot respir zot prop bakteri, zot prop mikrob ki zot expire. Nimero 11, mask an limem, li drenn zot energy level. Tou dimoun kapav konfirme. Zot tou kapav konfirme ki mask, li redwir, li drenn zot energy level. Nimero 12, mask an limem redwir zot fakilte mantal, zot alertness, e zot pou trouve bann aksidan de larout finn ogmante, pou ogmante. Parski mask pou redwir zot fakilte mantal, zot pou kom bann dimoun ki finn, kouma dir, bann dimoun ki finn soule. Nimero 13, bann label lor bann mask, bann label lor bann bwat mask la mem, pe dir li pa protez nou kont COVID-19. Alor, ase avek sa bann lignorans la. Nimero 14, indikasion li lekontrer. Pli dimoun pe met mask, a long term, pli ka COVID pe ogmante. Pli dimoun pe met mask, sirtou ka COVID pe kontign ogmante. Nimero 15, dir Minister Lasante vinn prouv lekontrer, ki depi dimoun pe met mask a long term, Bann ka maladi infeksion poumon finn ogmante dan lasosiete. Nimero 16, boukou bann institision lasante internasional, zot finn avanse e konfirme ki mask pa protez kont COVID-19. Nimero 17, si mask ti protez kont COVID-19, kifer zot pe vinn inpoz zot vaksin lor dimoun alor? Ki kalite ipokrizi sesi? Nimero 18, kan nou get fason ki nou bann parlmanter, bann fason ki zot met zot mask, prouve ki zot pe met sa par lignorans di koz. Blind faith, krwayans aveg. Lasel rezon kan ou get dan bann parlmanter, fason ki zot pe met zot mask, ou pe trouve, zot pe met sa par ignorans di koz, pe met sa, pe swiv blind faith, krwayans aveg. Nimero 19. Pran sa bann mask la, al fer enn experyans zot mem. Avek zot moto, loto, kot zot karbirater so filter, kouver li avek enn mask. To ou tar, zot pou trouve ki moto, loto, mem karote avek sa bann mask la, kapav pa pran amars tou. Al fer enn experyans zot mem avek zot loto, moto, pran mask, met kot filter karbirater, zot gete zot mem, apre zot vinn donn repons. Zot kapav fer TikTok tou. Nimero 20. Euro 2021, nou trouv lor bann stad foutbol, dimoun fini pran konsians ki mask se enn gran desepsion. Kan nou ti get Euro 2021, nou finn trouve kouma dimoun finn ti ete. Bann la finn kone se enn gran desepsion, sirtou dan Angleter, tousa, bann la finn fini pran konsians. Nimero 21, nou ena enn etid siantifik ki prouve ki bann mask ena enn efe ireversib lor servo bann zanfan. Nou kapav print etid la, nou prezant devan, si nou ena enn research institution. Pa vinn dir nou pena okenn research center, me nou finn anvway satelit dan lespas. Donk, nou ena enn letid siantifik ki prouve ki enn zanfan, sirtou ki zot servo ankor piti, ena pou expand, alor ki nou koup sa intake of oxygen la, alor ki servo la li pa expand dan the right time, the right moment, sa li pou ena enn lefe ireversib lor lasante bann zanfan sirtou, parski enn gran dimoun li fini vinn gran e so servo fini atenn so maximum size, mem so leker. Donk, me pou bann zanfan, li pa leka. Alor, zot bizin loksizenn, zot bizin bann nouritir, tousa pou zot kapav devlope. Me sa pou ena enn lefe negatif, nou ena enn etid siantifik lor la, par bann dokter, tousa. Me si zot bizin li, nou pret li, nou donn zot, lor enn research center, mo espere ena osi. Nimero 22. Parski COVID-19, so gerizon fasil, plis ki 95% gagn gerizon. Plis ki 95% gagn gerizon, li parey kouma laflienza. E so death rate si parey kouma laflienza, finn ranplas death rate laflienza. Nimero 23. Dapre sertin letid, pandan 21 zour ki nou repet mem kiksoz dan mem fason, li vinn enn abitid. Alor, kone ki izaz mask extrem a long term pou fer zot lekor kondisione pou otomatikman respir mwins loksizenn, plis karbonn dioxide e respir zot prop bakteri mem kan zot pou aret servi mask la. Donk sa, enn letid bien etabli, kot enn dimoun li repet mem aksion, mem fason pandan 21 zour, li vinn enn abitid. Li vinn enn abitid. Nou ena dan lekor, nou ena nou biological clock, nou ena bann efe, bann auto-programming, nou program nou lekor. Alor ke zot finn fer sa long term, pa 21 zour zot finn fer sa. Zot finn fer sa de mwa e de mwa, petet pe al lor 21 mwa. Pe al lor 21 mwa, zot pe fer sesi, met sa mask la, ena dimoun, li met sa mask la, pran depi 9 er ziska, 9 er gramatin ziska 5 er dan lapremidi. Donk, li finn fini kondisionn so lekor, sa ler la pou li pran mwins loksizenn e plis karbonn dioxide e respir so prop bakteri, li program li, auto-programming, e mem li pou tir mask la osi, li pou kontign, so lekor pou kontign dan sa fason la. Alor, sa pou ena enn lefe bien nefas lor zot lasante. Nimero 24. Mask finn anlev instriman de lazwa dan nou lasosiete, ki apel le sourir, e sa pou ena enn lefe psikolozik dan konportman bann dimoun. Nou trouve, Bann la finn anlev lasourir dan nou sosiete. Enn sosiete sou lasourir, li amenn enn enerzi, enn emosion pozitif. Alor, sesi, li ena enn lefe ki finn fer experiment tou lor la. Zot kapav, ena bann exper psikolozik ki vinn explik zot le sourir e positive mental attitude e bann emosion pozitif, lazwa, lamour, tousala, avek enn mask, nou pe kasiet tou sesi. Nimero 25. Helmet, zile, zile fluoresan. Lapolis kapav vinn prouve ki se enn aspe de sekirite. Li pou inposib, pratikman inposib, pou lapolis vinn prouve dan lakour ki mask se enn aspe de sekirite. Zot pou kapav zis spekile baze par enn krwayans aveg, inpoze par enn diktatir medikal avek bann intansion malefik, ki nou kapav prouve si zot ankor ena enn tigit bonn volonte ki reste dan zot. Donk, dan lakour, zot pa pou kapav vinn prouve ki se enn aspe de sekirite, apar bann speculation, baze par enn krwayans, lor enn krwayans aveg, inpoze par enn diktatir medikal avek bann intansion malefik, ki nou kapav prouve si zot ankor ena enn tigit bonn volonte ki reste dan zot. Nimero 26. Toulezour, ena par santenn milie dimoun ki pa met mask selon regleman. Li inposib pou lapolis fer persekision lor tou sa bann dimoun la. Alor, li pa zis pou lapolis pick and choose, swazir figir, swazir bann dimoun feb, pou fer kes zis kont 1% dimoun. Donk, se enn inzistis, dayer. Kot toulezour, par santenn milie dimoun pa met mask dan fason ki bizin. Nimero 27. Si tou dimoun desid pou anlev zot mask de lignorans, pena okenn faraon diktatir medikal ou politisien ou bann faraon militer pou kapav vinn inpoz sa lor zot kont zot drwa imin e konstitisionel. Nimero 28. Parski dan Lekritir dir nou, tou kiksoz nou fer alekse, se defandi, mem enn pese parfwa. Alor, selon Lekritir, se defandi pou met enn mask extrememan e a ekse. Nimero 29. Parski si zot pe anlev zot mask de lignorans mintnan, si zot pa anlev zot mask de lignorans mintnan, li posib ki zot pou kontigne met mask de lignorans ziska zot mor. Ziska zot mor, e dayer zot finn rapros zot lamor zotmem. Zot pe fer enn fason ki zotmem, ki zot pou mor pli vit. Bann fason ki zot pe fer, bann aksion de lignorans, avek zot mask de lignorans, tousala, zot pe fer an sort ki zot mor pli vit. Azordi, bann la trouve pa bizin zet bom azordi pou touy dimoun. Fer zot sign zot kontra de lamor zotmem. Plis fer zot met zot mask, koup zot loksizenn zotmem. A ki nivo nou arive? Ki kalite sosiete ignoran, sosiete malad? Nimero 30. Fer atansion zour zizman, zot bizin al rann kont devan Letoupuisan avek enn mask de lignorans e social distancing. Social distancing, parey kouma bann klerik finn inpoz sa kom kondision pou fer lapriyer. Ziska sa osi, zot finn inpoz kondision pou fer lapriyer ki pa existe. Ki kalite nivo de lignorans zot finn arive? Zot finn inpoz enn mask de lignorans. E li pa aret la, lalis la, li kontigne ale mem sa. Par exanp, kan fim sigaret, zot kapav fim sigaret. Zot kapav fime tiers, zot pe fim, dimoun pe fim sigaret, ok. Kan pou manze, kan pou bwar, li pa ok. Be, which is which? Dimoun kan li pou manze, kan li pou bwar, li pe tir so mask. Be, then, se pou sa ki nou, get tou sa bann rezon la, zot finn trouve zotmem, se enn mask de lignorans ki bann la pe met ar nou. E rezon la, li enn rezon mal intansione, enn rezon malefik, pou fer zot koup zot loksizenn, pou fer zot touy zotmem a long term. Sa bann modern warfare, advanced modern warfare. Bann modern, sa konte modern warfare ki bann la pe servi la, zot pa pe trouve mem. Hein, fode zot mor, e pa zis normal zot mor. Se zot pou al rann doub kont dan lodela. Parski zot ena enn devwar, zot ena enn devwar pou fer zot resers, zot ena enn devwar pou poz kestion. Alor, se enn gran tan, nou pe vinn liber zot depi mask de lignorans, nou pe vinn liber zot. Dayer, se enn travay ki nou pe trouve, bien tigit dimoun ki pe travay pou lakoz imenn, pou limanite, pou save humanity. Nou mision se kwa? Se save humanity. Ena boukou pe fer zefor, sakenn de zot fason. E mo remersie zot, mwa, bann dimoun la, tou bann ki pe fer zefor pou limanite, res enn ti group Koumansman ti ena boukou, la nou trouv boukou inn tegn, zot konesans finn expire, nepli kone ki konesans pou fer, nepli kone ki pou dir dimoun, dimoun mem inn aret pran zot mem kont. Res zis enn ti group aster ki pe amenn lalit la. Alor nou, ziska dernie leser vivan, ziska dernie lezer imin, nou pou kontign amenn nou lalit. E la, nou fer enn rezime, enn ti rezime, alor zot fer zot swa, zot ena de swa. Swa zot kontign met zot mask de lignorans ziska lamor, ou zot retourn dan lasosiete, lesourir, lazwa, laliberte e lavi. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.